Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. I bas gelar runggun Gereja GBKP Jadi Meriah Medan, kami nehken selamat wari Minggu Rogate man banta kerina. Kentisik nari sibenaken me kebaktinta i bas minggu enda i bas jabuta masing-masing. Mari dage sipersikapken pusuhta guna ngikuti ibadah enda alu dum kehamaten man Tuhan, ras sipersikapken pe Pustaka Si Badianta, Kitab Ende-endenta, bage pe persembahen pengataken bujurta. I bas benaken kebaktin enda, perlebe mari dage sidengkehken momo i tengah-tengah perpulungenta. Momo man banta i bas minggu enda. Kebaktin online bage perpulungen jabu-jabu i bas minggu si lewat, menaken PJ Jordan seh Eprata enggo erdalan mehuli. Jenari momo berikutna i bas momo runggun, siasat gereja isehken man sinaturangta Chandra Ginting ras Dewi Indahsari beru Sinuraya, PJJ Tiberias, erkiteken ersada arih ia sirang i bas perjabunna. Jenari sipeduaken kerna Pekan Doa 2020, ibenaken mulai tanggal 21 seh 23 Mei, enda pra Pekan Doa, ras tanggal 24 seh 30 Mei, enda Pekan Doa, iarapken man kerina perpulungen banci ngelaksanakenca i bas jabuna masing-masing. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata orang tua si keleng kita, e me kap Karo Tita i PJJ Kronika, i bas Sabtu tanggal 9 bulan 5, janah enggo ikuburken i bas Minggu tanggal 10 bulan 5 i Kabanjahe. Sipeduaken, enggo idilo Dibata sinaturangta Rospida beru Barus, ntah pe Nande Fitri, PJJ Sion, i bas Minggu tanggal 10 bulan 5, ras enggo ikuburken alu liturgi Gereja GBKP tanggal 10 bulan 5 i Kuta Bukum. Ertoto kita nandangi keluarga si tadingken kekelengenta enda pe, pedas ndatken pengapul i bas Tuhan Dibatanta nari. Runggun gereja ngataken bujur man sinaturangta si nehken persembahen pengataken bujur i bas minggu enda. Tek kita Dibata tetap si masu-masu kerina usaha bage pe pencarinna. Bage pe runggun gereja nehken pengataken bujur nandangi kekelengenta si enggo nehken perpuluhen i bas sada minggu enda. Tuhan tetap si masu-masu pencarin bage pe pendahinna kerinana. Selamat ulang tahun isehken runggun gereja man kekelengenta si tersurat i bas momota i bas minggu enda. Tek kita i bas tambahna umurna 1 tahun, banci pe tetap pasu-pasu Tuhan, tambah-tambah nandangi kekelengenta enda, jenari pe tetap Tuhan mereken hikmat ras kebijaken i bas tambahna umurna 1 tahun. Bage me momo isehken man banta i bas minggu enda. Mari sibenaken kebaktinta, radu ras kita kerina tedis, rende kita i bas nomor 363, ibabai song leader ras organista. Kam Dibatangku, kudarami dingen tedeh ateku, mesikel aku nandangi Kam, desken taneh tenggiring si keras. Kupuji Kam, kupuji Kam, bas kegeluhenku. Kam si mulahi aku, bas kerina kiniseran. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton, i bas gelar Yesus Kristus si ngajari Kam ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunandu, raduken ras kerina tendindu. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Matius 6 ayat 6. Mari sialoi kata enda rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 404 ayat si pemena. Perpulungen banci kam kundul. Ogen Kata Dibata ibuat i bas kitab Injil Lukas, bindu 18, ayat si pemena seh ayat si pewaluhken. Bagenda nina Kata Dibata, Lukas 18 ayat 1 seh ayat 8. Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur maka ola peltep pengarapenna, ituriken Yesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, 'Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e. Tapi dungna nina i bas ukurna, 'Amin gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia, tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku.'" Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Ma kin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh, suari ras berngi, mindo penampat man baNa? Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetiNa kalak si erkiniteken i doni enda?" Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap nemani kami. Kam tetap setia, i bas Kam tetap masu-masu kegeluhen kami. I bas paksa enda, Tuhan, i tengah keterbatasen kami tetap ate kami ermeriah ukur guna tetap muji gelarNdu si badia. Pasu-pasuNdu puji-pujin kami, janah pasu-pasuNdu ka kami i bas ngaloken sada bagin kerna kataNdu, si ngajari kami gelahna banci tetap ertoto ngataken bujur man Dibata. Kam si pangkaken kerna kataNdu enda man kami, janah arah si enda pe banci nggeluh i bas geluh kami. Man kami kerina perpulungenNdu, rikut ka pe kemahenNdu si nuriken kerna kata enda, Tuhan si ngajari, Tuhan si ngerana, maka bagi peraten Tuhan banci jadi i bas geluh kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, reh kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta, ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah, Kitab 1 Kronika, bindu 17, ayat 16 seh ayat 27. 1 Kronika bindu 17 ayat 16 seh 27, ogeken kami Kata Dibata, bagenda nina Kata Dibata. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage, lawes Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? Itandaindu nge ise aku. Tapi bage gia ipehagandu aku suruh-suruhenNdu. Peraturenndu dingen sura-surandu kap erbahan si e kerina man bangku, janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam, gelgel nari pe enggo me ieteh kami, maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahindu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsandu jine, janah bangsandu jine arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenndu man bana, mahanca i japa pe kam terberita i belang-belang doni enda. Ipulahindu bangsandu i Mesir nari, jenari ipelawesndu bangsa-bangsa si deban sanga bangsandu reh nciatisa. Enggo ibahanndu Israel jadi bangsandu seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanndu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenndu. Gelarndu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapndu kinirajanndu i bas sinursurku seh rasa lalap. Pang aku notoken, Pertotonku enda man bandu, o Dibata, sabap enggo ipetangkasndu kerina man bangku suruh-suruhenndu, janah enggo ikatakenndu man bangku, maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanndu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Terjeng jenda pengogenta, tema si seh man banta i bas Minggu Rogate enda, nina ertoto ngataken bujur man Dibata. Ertoto ngataken bujur man Dibata. Salom, selamat wari Minggu man banta kerina. Salam sehat man banta kerina. Bapa nande turang ras senina, adi siperdateken kerna kai si ituriken i bas kitab 1 Kronika, i je siidah maka peristiwa e, cerita e, kisah e lit, la ia berdiri sendiri. Lit nge enda penyebab, lit nge enda kejadian, lit enda peristiwa si berhubungen ras kisah enda. Adi inen kita, ntah pe adi isiksiki ia secara sederhana, teks enda ngatakenca maka paksa si e Daud enggo itangkuhken janah jadi raja i bas Israel. Ia enggo menang. Saul enggo mate. Daud jadi raja. Janah si hebatna i bas kisah enda ituriken maka ope denga teks enda cataten ngatakenca maka Dibata enggo mereken perpadanenna man Natan kerna Daud. Kai nina Tuhan? Singkat saja. Daud pilihenku. Kataken man bana, ingetlah aku kap si muat ia i mbalmbal marenda. Kutangkuhken ia, kupesikap ia jadi raja. Kupelawes kerina imbang-imbangna, janah Jerusalem jadi kota kerajaenna. Labo e saja, ia ras kerina kesusurenna tetap jadi raja. Bapa nande turang ras senina, tentu enda sada peristiwa hebat. Sada kisah si cukup menarik. Dibata la terjeng nangkuhken, tapi mempertahankan. Bukan cuma sekedar memilih dan mengangkat, menetapkan, tetapi mempertahankan keberlanjutenna. Tentu enda kisah si luar biasa. Adi terjeng si terjadi bas geluhta, mungkin banci jadi kita ipilih erkiteken lit sesuatu yang lain. Mungkin sesuatu yang unik, ataukah prestasi, ataukah kinerja, ipilih, terpilih. Tapi apakah mungkin akan bisa dipertahankan? La kin e pe banci jadi pergumulen si jadi bas kita? Teks enda ngatakenca la terjeng bage. Kai si ialami Daud e sesuatu yang luar biasa. E maka la terjeng ngataken bujur, tapi lebih asa ngataken bujur e me si itampilken i bas cataten tah pe ogen si enggo ioge kita i bas renungen enda. Kai makna pertoton Daud e bas geluhta selaku kalak si erkiniteken? Bapa nande turang ras senina, lit telu bagin si banci ikupas kita. Si pertama, perlu kin kita ngataken bujur man Tuhan? E patut jadi penungkunen si pertama. Jawapenna la terjeng perlu, lebihen asangken si perlu. Engkai maka bage? Daud jelas iturikenna e arah ia mengungkapken pertotonna. Situhuna labo aku metunggung, Tuhan, ngaloken pemereNdu. E ngatakenca maka Daud e sadar diri. Kesadaren dirina enda tetap akan terjadi, tetap akan muncul erkiteken Daud selalu melihat dan memandang Tuhan bekerja di masa lalunya. Ma e si terjadi i bas diri Daud? Sadarina ia bukan ahli strategi perang hebat. Ia sekalak si ermakan. Sadarina ia labo pemimpin yang punya kepintaran luar biasa. Dia seorang yang sederhana. Sadarina si, janah i bas kesadarenna enda banci lit pemetehna, banci lit kemampuanna erkiteken memang Tuhan yang tetap si memberkati ntah pe masu-masu Daud. Janah e tetap irasakenna mulai dari masa lalu yang mungkin itu kelabu. Engkai maka ikataken kelabu? Lit acara pesta, orang besar datang. Orang kerajaan reh. Samuel ma orang kerajaan, orang metropolitan, reh ku kutanta si udik, ntah pe banci kataken kuta yang tidak terlalu besar. Reh kalak pembesar ku inganta, tapi kita la isuruh bapanta ersikap. La kin e situhuna cerita kelabu? Cerita yang menyedihkan. Tapi apakah di dalam kesedihan Daud akan tetap terus meraung-raung, dalam tanda petik, cengeng dengan situasi kelabunya? Ma e patut jadi perhatian. Atau mungkin e banci ikataken sesuatu yang menyakitkan, suatu derita. Mungkin adi sihubung-hubungken banci kang bagi deritanta menghadapi pandemi Covid. Sesuatu yang kelabu sedang terjadi waktu itu. Tapi ternyata itu bukanlah. Labo e erbahanca Daud terus terhanyut dengan situasi kesedihannya, kekelabuan, kemurungen si terjadi bas ia. Tapi sebalikna, dia tetap tegar untuk menghadapi situasi e, berkat tetap ia erdahin ku mbalmbal. Labo ku pesta ntah pe acara perayaan si lit paksa si e. E ma jelas bas Daud. Bas si e kugejapken Tuhan, Kam si menuntun, Kam si enggo reh, Kam si mereken kesempaten, labo aku, labo kadeku pe lit i je. Tentu menarik karena saya masa lalu. Masa lalu yang kelam tidak akan pernah menjadi duri, tidak akan pernah menjadi belenggu, tidak akan pernah menjadi rantai yang selalu mengikat kita terbelenggu akan masa lalu. E makana Daud ngatakenca, ngataken bujur man Tuhan. Banci ilaluina. Terjeng je saja lang kepekenna. Ternyata masa lalu itu jauh sebelumnya juga dipahami oleh Daud. Termasuk uga kin bangsa Israel mulai Mesir nari, perdalanenna, kehidupenna, kesalahenna, ketidakbaikenna. Kerina inget Daud e maka tetap atena ras Tuhan. E maka ia ngataken bujur. E maka situasi genduari, si pertama ndai masa lalu. Masa lalu tetap menjadi kekuatan. Masa kini, paksa si e Daud enggo itangkuhken jadi raja. I bas ia enggo itangkuhken jadi raja, tentu e jadi sada kemenangen, kesenangen. Meriah ukur, wajar, dapat jabatan, naik pangkat, dapat rejeki, ise kin la meriah ukurna? Pasti ermeriah ukur. Tapi si menarik i bas keriahen ukur Daud e mekap, ia pe tetap nggejapkenca e pe i bas Dibata nari. Jelas ia ngatakenca, "E pe kerina bas Kam, Tuhan." Kai si ialokenna e pe i bas Tuhan nari. E maka meriah ukur Daud. Uga kita, i bas situasinta, i bas kesenangenta, i bas kebahagianta si genduari. Adi pas kal pandemi Covid, mungkin kita akan ngatakenca enda lo kap masalah masa senang. Masa genduari mungkin banci jadi la senang, mungkin sedang susah. Banci-banci saja. Tapi si jelas, mari kita belajar memahami. Ertoto e ngataken bujur man Tuhan, peseh kata man Dibata, peseh ukur man Tuhan. Lakokenlah e alu tetap ngataken bujur man baNa. I bas masa si genduari pe tetap kataken bujur, sebab Daud pe bage. Kai kin si menjadi pergumulen Daud paksa si? Atena mbangun rumah pertoton. Tapi kai nina Tuhan? Labo genduari. Modal enggo cukup, la hanya 1 kilo emas, 2 kilo, berton-ton emas enggo sikapken Daud. La banci. Enda me sesuatu yang banci kataken tondel kap sura-suranta. Enggo ibereken kemenangen ateta muji Tuhan, tapi la banci, tondel. I bas tondel e uga? Apakah harus kecewa? Apakah harus merawa-merawa? Banci kang megati kap kita bage, tondel ukurta, sangkut ukurta, mis nangkih tensinta. Tondel ukurta, mis kita jungut-jungut. Tondel ukurta, ia, e macam-macam pernembehna. Tapi i bas situasi enda Daud ngajari kita, la ia nembeh, la ia merawa. Aminna gia ikataken pagi sinursurndu si bangunsa. Tapi i bas bagin si banci kubahan genduari si terbaik, i bas pekerjaan terbaik yang bisa aku lakukan saat ini, aku akan tetap bersyukur. Ngataken bujur. Ma e si ituriken Daud. Jadi masa kini pe dikune langa denga seh bagi sura-suranta, ula jungut-jungut, ula nembeh, ula merawa, tapi ciremi janah tetap berbahagia. E pesan si peduaken. Si peteluken enda si menarik. Nina Dibata maka kesusuren Daud tetap akan menjadi penguasa. Sada berita keriahen. Janah e ngatakenca melegitimasiken maka kesusuren Daud akan tetap berjaya dan menguasai Israel. Adi sinen i bas kitab Injil tentu e merujuk ku bas diri Yesus Kristus. Kai si menarik i bas enda? Janji yang akan datang. Padan si reh, si bakal seh. Kerna hal-hal si langa seh genduari. Adi padan e padan kemenangen, padan keriahen, meriah siakap. Tapi ingat, ula terjeng riahna ngenca sinen. Tanggung jawab konsekuensi i bas padan si bereken Tuhan lit. Enda harus iperdiateken. Makana pertoton Daud pe ndai ngatakenca maka keriahen enda berekenlah tetap man kesusurenku. Sebab Daud sadar, i bas padan si bereken Tuhan, kemenangen si bereken Tuhan lit je konsekuensi. Dikune la patuh, hukumen pasti akan datang. Dikune la setia, pasti malapetaka akan terjadi. Penderitaan pasti akan jadi. E maka pertoton Daud gelahna tetap kesusurenku enda banci gejapkenna keriahen enda, tetap ia setia Tuhan. La kin kita pe bage? Padan si reh ngatakenca maka Dibata pe tetap masu-masu kita. Tapi genduari Covid denga, penderitaan denga, latih denga, uga kin enda. Ekonomi sulit, PHK di mana-mana, ma e si terjadi. Peluang kerja semakin sempit, semakin sedikit. Perusahaan mbue si tutup. Ninta kita kelompok pemenang, anak-anak Dibata pasti akan menang. Gua enda. Ma enda pe jadi tantangen. Persoalenna, apakah kita akan larut dalam pemikiran-pemikiran pesimis tanpa melahirkan yang optimis dan inovatif, kreatif? Nah, tentu enda me jadi persinget. E maka adi ndai kin lit penungkunen, perlu kin ertoto enda? Maka jawabenna labo hanya perlu, tapi e me tanda kam nggeluh. E me kegeluhenndu. E maka mari erlajar kita bagi pertoton Daud enda. Aminna gia ndai isingetken i bas ogen sebagai perbandingen, sebagai kisah si itampilken Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, gelah ajar-ajar enda pe mejingkat i bas ertoto. Sekalak diberu si mbalu ras sekalak hakim si la nandai Dibata. Hakim e pe nggit megiken pertoton diberu si mbalu enda. Apai ka Dibata? Adi sibandingken ras kisah Daud enda, tentu kai si ilakoken Dibata man Daud enda me situhuna Dibatanta. E maka i bas Minggu Rogate enda, Minggu ertoto, mari ertotolah kita i bas jabunta, i bas dirinta, i bas perpulungenta, kerna gerejanta, bangsa ras negaranta, sebab arah pertoton enda Dibata tetap erdahin guna tetap mereken si mehuli man banta kerina. Selamat Minggu Rogate, Dibata tetap masu-masu kita kerina. Amin, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan kerna kata si berekenNdu man kami. AjariNdu kami gelahna tetap ertoto ngataken bujur man baNdu. Kerina perbahanenNdu, enda i bas masa lalu, masa kini, rikut ka pe masa depan. Kerina enda tetap terjadi i tengah-tengah kegeluhen kami manusia, khususna anak-anakNdu si enggo ipilihNdu. Mari Tuhan tetap pasu-pasuNdu kami kerina, reh ngasupna tetap erbelas kami man baNdu arah pertoton kami, janah tetap ngataken bujur, erkiteken Tuhan tetap nemani, nampati, engkelengi kami i bas geluh kami. Pasu-pasuNdu kami kerina Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, ca lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita pepulung persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta enda nina, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras deleng Sion, nteguh ia, nteguh la mugur-ugur, dingen la terpiser rasa lalap, bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsana genduari nari seh rasa lalap." Tupung kita nehken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 420. Genduari ertoto kita kerna persembahenta ras syafaat, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu, kerina si lit i bas geluh kami, igejapken kami enda rehna i bas Kam nari, janah paksa enda sada bagen si lit i bas kami, Tuhan. Genduari ipepulung kami, ipersembahken kami man baNdu. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda, banlah persembahen enda bagi bo si merim i adep-adepen Tuhan, janah ras enda pe tetap Tuhan dage si masu-masu kami i bas geluh kami. Tetap reh ngasupna kami makeken waktu kesempaten si lit rikut ka pe pendahin si banci idahiken kami, janah ras enda pe tetap ngataken bujur man baNdu. Bage ka pe Tuhan i bas paksa enda pe, ertoto kami i bas dahin pelayanen si nilakoken perpulungenNdu i bas GBKP Runggun Jadi Meriah kilometer 9 Padang Bulan Medan enda. Kam si masu-masu baik kemahenNdu, pendita, pertua ras diaken kami, kerina pertua diaken emeritus kami, pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, i bas kerina dahin rutinitas si nilakoken, aminna gia i bas keterbatasen si lit, tetap ate kami banci ersembah man Tuhan. E maka i bas pelaksanaan perpulungen jabu-jabu rikut ka pe PA-PA kategorial, kerinana tetap iendesken kami man Tuhan. Pasu-pasuNdu Tuhan makana kerina kegiaten enda pe tetap banci ilakoken kami, janah arah si enda pe tetap teridah uga kami tetap jadi anak-anakNdu si setia. Pasu-pasuNdu kerina kemahenNdu rikut ka pe pengurus si lit i bas ngaturken kerina dahin-dahin enda alu mehuli. Bage ka pe Tuhan i bas paksa enda pe, ertoto kami man kerina keluarga si enggo ngendesken persembahen persepuluhenna rikut ka pe persembahen pengataken bujurna. Kam si masu-masu kerina keluarga-keluarga enda. Tetap ertambah-tambahna keriahenna, dingen ka pe tetap reh ngasupna naksiken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Pasu-pasuNdu makana keluarga enda tetap ndatken keriahen pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari. Bage ka pe Tuhan i bas paksa enda pe, ertoto kami kerna keluarga kekelengen kami si erceda ate, enda erkiteken orang tua kekelengen kami, nande Tita beru Brahmana ntah pe Karo Tita, si enggo lawes nadingken kami ngadap man Tuhan, rikut ka pe Moria kekelengen kami nande Fitri, ntah pe Rospida beru Barus si enggo ka lawes nadingken kami. Kerna duana keluarga enda, Tuhan, endesken kami ia ku bas tanNdu. Kam kap tetap Bapa kami si tetap erkeleng ate man kami. Pasu-pasuNdu keluarga enda, berekenNdu gegeh, berekenNdu pengapul si tuhu-tuhu, reh ngasupna tetap ngaloken situasi si lit janah reh dewasana i bas erkiniteken man Tuhan. Kam si masu-masu kerina keluarga enda, Tuhan, makana tetap ernalem dingen erpengendes man Tuhan. Bage ka pe Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami man kerina senina turang kami, anak-anak kekelengen kami, orang tua kekelengen kami si merayaken hari ulang tahunna i bas sada minggu enda. Tuhan tetap mereken keriahen, maka i bas usia si bertambah, ertambah-tambahna pengarapenna, keleng atena man Tuhan, reh ngasupna ia ersaksi kerna Kam. Kam si masu-masu ia, janah igejapken maka usia si bertambah enda pe erbanca reh matangna, reh dewasana ia i bas erkiniteken man Tuhan. Kam tetap si masu-masu ia, Tuhan. Bage ka pe Tuhan, tetap ertoto kami kerna rencana pelaksanaan pekan doa si bakal ilakoken kami menaken wari Kamis si reh enda, rikut ka pe ibadah i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. I bas si enda kerina Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina, banci kami ersikap erlajar uga kin harusna ertoto man Tuhan. Kam si masu-masu kerina kemahenNdu, rikut ka pe kerina perpulungenNdu i bas ngikuti pekan ibadah, pekan doa enda, janah ras enda kerina pe tetap terpuji gelar Tuhan. Bage ka pe Tuhan, tetap ertoto kami kerna bangsa ras negara kami. Tuhan tetap si masu-masu para pemimpin bangsa kami, presiden, wakil presiden, para menteri, rikut ka pe gubernur, bupati, camat, kepala desa, kepala lingkungan, RT, RW. Kerina enda Tuhan desken kami man bandu, gelahna kerina aparat enda rikut ka pe TNI, Polri ras kerina perangkatna, terlebih i bas kami menghadapi pandemi Covid enda, tetap banci sikap dingen mehuli kerina aturen, kerina anjuren tetap banci ilakoken kami, maka ras enda pe pandemi enda pe banci ka iputus kami i bas penyebaran virus Covid enda. Rikut ka pe tenaga kesehatan, tenaga medis si menangani kerna pembuatan vaksin guna naluken penyakit enda pe tetap mendesken kami, berekenNdu kepentaren, gegeh, kengasupen banci ia ndatkenca kerna vaksin guna naluken virus enda. Enda ka pe mindo kami Tuhan dage, Kam dage si masu-masu i bas si enda. Bage ka pe i bas kerina rencana perdalanen kegeluhen kami, i bas rencana-rencana kami, Tuhan tetap si ngajari, Tuhan tetap si ngaturken kami, reh patuhna kami nandangi anjuren si lit rikut ka pe arah si enda, ndauh kerina mara bahaya i bas geluh kami. Bujur Tuhan, mbue denga ate kami ituriken kami man bandu, babu si kerina Tuhan beluhen mere asangken kami mindo. Jadilah bagi ngena atendu i bas geluh kami. Enda toto kami, reh kami man bandu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Mari situtup kebaktinta, radu ras kita kerina tedis, rende kita i bas kitab Ende-endenta 412 ayat si pemena. Genduari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton, Dibata ndengkehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.